Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 29 tarík, 6 mac, 2025, roibaror hóboror mazé onora beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. ARSA r hamla terrorist Mog bagi AA r mot. Pakistanot atongkowadi ókkolor hamla, Pakistanor militeri ar pablik ókkolor mot. Rohingya refugee kempot mazé NGO ókkole bani diyé dé uggúa bañcor biris bágonor zoriya 10wá gura fuar beca beci zohóm. Terrorist Mog bagi AA ye ítarar kobzat asé dé cóoror bútore Rohingya ókkol zetará asé ítararé beca beci zulum bisar goríyore aiyér. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye terrorist Mog bagi AA loiyóre zibáye niki olfo goríyore basi asé dé Arakan state ot mazé Rohingya ókkolore ítara beca beci zulum ottasar goríyore aiyér dé ennánolla ARSA r torfóttun ei terrorist Mog bagi AA re zaga zaga ókkol zaiyóre héndilla hamla ókkol goríyore héndilla beca beci terrorist Mog bagi AA re mari félai diya asé. Héndilla Mondu cóoror uttore Kamong Sing farar Boddala hoddé zaga enanot mazé terrorist Mog bagi AA loiyóre ARSA loiyóre doromoro uggúa larái ónor zoriya e larái íbat mazé terrorist Mog bagi AA r saidottún 14 zonor uore mori giyói, héndilla 26 zonor uore beca beci zohóm háiye, héndilla aró terrorist Mog bagi AA r átiyar ókkol, héndilla bom ókkol, héndilla aró terrorist Mog bagi AA r beca beci jinis fottor ókkol ARSA ye kobza gorí faijjé buli hoiyóre Arakan Press Network ot mazé lekíyore aiccé diya asé. Pakistanor uttor saide Waziristan district or Khyber Pakhtunkhwa zaga hoddé enanot mazé Asimbit mazé atongkowadi ókkole Pakistanor militeri kinsekeng ekkanot mazé hamla goríyore zonor zoriya ei kinsekeng enanot mazé accíl dé Pakistani militeri 40 zonor tún 13 zon mori giyói, héndilla arinnin basi faijjé buli hoiyóre lekíyore aiyé hóborot mazé. Héndilla aró e sekeng enanor dháke accíl dé pablik ókkol 29 zonor uore beca beci zohóm háiye, e bútore sówa gura gura fua. E hamla íbar zoriya diyan bilding lusan ói giyói. Héndilla hamla íbar taalukat asé dé Hafez Gul Bahadur guruf, zibá niki Pakistanor Taliban loiyóre taalukat asé, e guruf íbaré Pakistanor sorkaror torfóttun cóndo goríyore aiyér. Héndilla aró Pakistanor sorkaror torfóttun elan goríyore aiccé dé ze hamla uwá niki goijjé, hamla íba hone goijjé ennan Pakistanor sorkare tazerat goríyore, uwaiyóre, nelaiyóre héndilla beca beci sasti ókkol diyóre zabo buli hoiyóre elan goríyore giyé. Rohingya refugee camp Zadi Mura, camp nombor óilde 27 nombor. E camp enanot mazé NGO ókkolor torfóttun bañcor biris ókkol baniyóre diyé dé. E bañcor biris inni beca beci furan óiye dé, yíanan olla héndilla komiunitir manúic ókkole NGO ókkolor hañsé zaiyóre hás goríyore site management zetará niki héndilla biris ókkol hón gorí diyé dé NGO ókkol asé, ítarar hañsé zaiyóre beca beci NGO ókkolore biris innin bani dibálla aros gorónor fore héndilla NGO ókkole motafek baniyóre nodonor zoriya héndilla ókkol madarasattún na foriyóre aiyér dé cómot mazé e biris íbar íntun aiyér dé cómot enanot héndilla biris íba beca beci norom ói giyé dé enanor zoriya biris bágiyóre zonor zoriya 10wá fua biris íbattún bágiyóre héndilla kessú fanit foriyóre héndilla ar kessú meçit mazé foriyóre beca beci zohóm háiye dé asé. Hás goríyóre 10 zonor bútottún sair zon beca beci zohóm háiye dé, ítararé taratari hospitalot nizaiyóre ítararé yó basai faijjé buli hoiyóre komiunitir maincór torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla aró e bútoror uggúa fuar maye Héntire zahir goríyore hoiyóre aiccé dé, tarár fuain eçé kemfot máde honíkka tit máde nái. Kiyólla buli hoilé, NGO ókkolé British ókkolóre motafek baniyóre nodé héndilla aró añárár fuaindóre noforáito dé eskul ókkol zeéne accíl, ehón ínnino bondó. Héndilla añárár fuain honíkka neeli nofaré, neelilé mottor kidnap goríyore nizagói, yíannanolla buliyóre beca beci ferecaniré zahir goríyore uggúa ripotaroré buzáiyore aiccé. Terrorist Mog bagi AA ehón Arakan State ot ei ítarar kobzar bútore asé dé, hás goríyore Mondu Bujdon cóorot máde olfo goríyore basi asé dé Rohingya ókkol ei ítarar uore beca beci lattát máde zulum ottasar goríyore aiyér. Héndilla terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolor farat máde góliyore Rohingya ókkol zetarattú duan asé, ei ítara duan nogoríbolla, héndilla duan goródde óile tuáñrattún tiañ diya foribó añáráre, héndilla aró terrorist Mog bagi AA kessú gór ókkolot zaiyóre bit mari diyé, héndilla gór ennán añára sín gorí félaiyí. Kiyólla buli hoilé e gór ennánor manúic zetara accíl ítara Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkol zetara asé, ARSA, RSO ítarar lóire taalukat asé dé ennanolla. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA dhoilla bodhoilla dómki ar hómki ókkol diyóre Arakan State ot máde hás gorí Mondu Bujdon cóorot máde asé dé Rohingya ókkolóre lattát máde beca beci zulum ottasar goríyore aiyér. Héndilla ek zagattú arek zagat za foilleyó terrorist Mog bagi AA ttún hagos loiyóre za foré. E hagos ennán loite terrorist Mog bagi AA 30,000 ttú 50,000 tiañ yó gunári lo buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfottún hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.